Adong do hata na tuatua mandokkon, sungkun do mula ni sise, sungkun do mula ni hata. Dilo manise ma hami tu hamu bona ni hasuhuton nami. Parjolo tadok ma mauliate tu Amanta na martua Debata, siala asi dohot holong ni rohana, dia do be di hita di hata di haribaso. Di gokhon dohot joujou, paima soluson. Ia nunga ro hami mandokkon di gokhon dohot joujoumuna. Tu bagasta na marampang na marjual on, bagas sibanding tua pajalo sangap roha tua sian Amanta na martua Debata. Jala nunga hundul hita di hamatean, basa tiar ma tutu panggabean, tiar ma parhorasan di hita na marhulahula boru, tarlobilobi ma di hita na mardongan sahuta. Jala nunga bosur hita mangan, sangap marlompan juhut. Sombu uasta minum aek sitiotio na tinahaumuna i. Adong do hata na tuatua mandokkon, sai pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipasitap panaili ma i jala sipaneang holiholi. Adong hata na tuatua mandokkon di hamu na bona ni hasuhuton nami. Sai jolo inanam do asa sinumum, sai jolo pinangan do asa sinungkun. Nuaeng pe manungkun ma hami tu hamuna hasuhuton nami. Dia ma laklakna, dia ma unokna, jala dia ma hatana, jala dia ma nidokna. Boti ma suhut nami. Jadi mauliate ma di hamu dongan sahuta nami. Hami pe songon pandohan ni raja i do tong. Tong boi pe mandok mauliate hita tu Amanta Debata. Ala patar do tutu holong ni Debata. Nian di ulaonta di tongatonga ni ulaonta. Ia do ari na uli, ima di parnangkok mata ni ari on. Di ulaonta sadari. Di parnangkok mata ni ari on. Iya, di parnangkok mata ni ari on. Bot namanya pe. Oh iya, parnangkok mata ni ari on. Nga tung uli denggan saluhutna. Jadi, di gokhon dohot joujou nami raja nami, tu hamu dongan sahuta nami. Mauliate ma dohonon nami, ia di tu hamu do tutu di gokhon nami i. Bah, mauliate ma tong, i do na boi hudokhon hami maradophon raja i. Raja nami, didokhon hamu nangkin on, nunga tung bosur hamu mangan dohot sombu uasmuna minum aek sitiotio na tinahu nami. Molo hami mandok raja nami, ndang sadia dope i. Tung na hurang dope hurasa hami. Alai pos do roha nami manganju do angka raja i, i dope na boi tolap di gogo nami raja nami. Pasangaphon angka raja i. Suang songon i angka hulahula nami. Antong, dohonon nami ma songon hata ni natuatua, tinitip ma na tinopa, golanggolang baen langguna. Tung songon i pe na boi tarpatupa hami di sipanganon naung tarparhurion i. Tuhan i ma na pasupasuna. Emma tutu. Toho do nidok ni raja i, sungkun do ninna mula ni hata, sise mula ni uhum. Na manungkun ma tutu raja i, raja dongan sahuta, di sipanganon naung taparsaulihon i. Panggabean parhorasan do na nidok ni raja nami, didok boti ma hami. Gabe ma jala horas, bolo songon i do hape na uli ma i di hamu na bona ni hasuhuton nami. Sai asi ma roha ni Amanta na martua Debata, sai martamba-tamba ma pasupasuna tu hamuna tu joloan ni ari on, di hamuna angka na marhahamaranggi. Nang hami pe dohonon nami tutu songon hata sipanganon naung taparsaulihon i nangkinan i. Bagot na marhalto ma di agak tarlobian. Horas ma hami na manganhon, tu gandana ma di hamu na singkat na mangalean. Emma tutu. Alai di hamu na bona ni hasuhuton nami, sai marangkup na uli, mardongan dolok na denggan. Nuaeng pe tangkas ma paboa hamuna, siangkupna songon na hundul, sidonganna songon na mardalan. Asa tangkas ma Inang Purba, tangkas ma Inang Angkola, asa tangkas ma hita mamora, tangkas ma hita maduma. Asa tangkas di panggabean di parhorasan i, tangkas ma hamuna marboaboa, umbahen na marpungu hita di bagasan tingki on. Songon i ma sian hami dongan sahutamuna suhut nami. Mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta nami. Manangkasi ma hamu tutu di panggabean parhorasan naung huhatahon hami. Songon pandohan ni raja i do tutu, marangkup na uli mardongan do angka na denggan. Siangkupna songon na hundul, sidonganna songon na mardalan. Tangkas uju Purba, tangkas ma uju Angkola, asa tangkas hita maduma jala mamora. Tangkas ma hami suhut marboaboa. Raja nami, hami na tua do mandok, jala poda, molo magodang sada anak sian jolonta, ba ingkon do pangilihononhon. Molo magodang boru, ingkon do pamulihononhon. Magodang ma anak sian jolo, sian bagas nami, raja nami. Jala pajumpang ibana tu sirongkap ni tondina, tu na niholonganna, ima boru ni raja i, boru Boru Manik, boru Manik sian huta Panglong, Siriaria. Di na marsiundukan nasida tubu ma holong. Jala adong ma boa-boa nasida tu hami natuatuana. Alani do raja nami, di bulan naung salpu nga borhat hami mandapothon raja i, i ma Raja Manik, songon na marhata sinamot manang na marhulur saut. I ma direncana diulahon las ni roha. Na naeng sipatupaonta, naeng ma manjalo pasupasu pardongansaripeon ma anak nami sian tonga jabu nami on, anak nami, anakkonta sian jabunta on, dohot na laho parumaenta, i ma boru Manik na sian huta Panglong Siriaria. I ma sitangkasna raja nami. Gabe ma jala horas, mauliate ma di hamuna bona ni hasuhuton nami, di na manangkasi hamuna di tangkas ni panggabean parhorasan i. Di apala parpunguanta, di apala tingki on. Di na marsangkap do hape anak dohot boru ni raja i, i ma boru Manik ate. I do, i do raja. Di na manjalo pasupasu pardongansaripeon. Anggiat ma tutu sada ma rohanta na martua Debata, sai gabe rumah tangga na berbahagia ma nasida di jala rumah tangga situhu-tuhu di jolo ni keluarga, di jolo na torop, tarlumobi ma di jolo ni masyarakat, songon i ma nang di jolo ni Tuhanta. Jadi molo sian hami dongan sahutamuna, ndang pola ganjang dohonon nami di hamuna bona ni hasuhuton nami. Jadi ma roha nami laho mangurupi hamuna di laho di ulaonta i. Jadi mangido ma hami sian bona ni hasuhuton nami, jala patolak hamuna ma, jala pajojor hamuna taringot di ulaonta. Antigan ma mata ni ulaon i, jala di dia ma ulaonta i. Songon i ma sian hami dongan sahutamuna. Mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta nami, antong patorang nami ma ate di sangkap ni ulaonta las ni rohanta. Raja nami, so pandohan ni raja i do. Memang arap do roha nami jala hamu do pangasahon hami na laho maniroi, mangurupi, tarlumobi secara mangurupi secara pikiran. I ma di ulaon naung husangkapi hami, naung dos roha nami dohot raja ni hulahulanta, i ma di ulaon na manjalo pasupasu pardongansaripeon ma di anakkonta dohot na laho parumaenta boru Manik. I ma di tanggal 27 bulan Agustus bulan on, taon 2022, tepat ma di ari Sabtu. Jala nunga huhatai hami raja nami di ulaonta, di ulaon manogot marsibuabuai ma hita, patupaonta do marsibuabuai, tepat ma i pukul 8.30. 8.30 maringanan di Wisma Las Maroha. Jadi di dos ni roha nami, i ma nangkin on marsibuabuai ma ulaonta, tamulai ma jam 8.30 inganan di Wisma Las Maroha. Sidung sian i raja nami, di na sarapan on, di na marsibuabuai on, bah, tong do huontang hami hamu raja ni dongan sahuta nami, asa tong rap hita mangulahon di ulaon manogot i, i ma na marsibuabuai i. Udut tusi raja nami, dapot ma annon waktu jam 10. Bos, jam 10 ingkon sahat hita tu gareja. Alana pangkataion nami jam 10 tepat masuk ma gareja. Margareja i ma di gareja HKBP Maranatha, Jalan Lama. Sidung sian gareja raja nami, hutahi hami do, hutaksir hami, sidung ma i do angka marputuputu, ingkon sidung ma baenon nami i sampe jam tonga 12. Nah, 11.30. Baru 11.30 sahat ma hami annon muse di Wisma Las Maroha. Jala buaton nami ma songon tua ni gondang i. Buaton nami ma songon tua ni gondang sidung i jam 1 tepat raja nami. Molo teknik i annon nga marsak-sak hita pe. jam 1 tepat, ba, marindahan pogu ma hita. Songon na marsipanganon mangalap gogo. Dison do raja nami memang nunga marsipusak hita, nga adong be parketring do tu. Tu parketring do ulaon hami, manang hupesan hami na laho sipanganonta. Alai raja nami tong do tu hamu do hupasahat hami songon taringot parguru ni sipanganon. Sian hamu dongan raja ni sahuta do na pasahathon tu hami. Songon taringot tu parguru ni sipanganon. Jala mangatur parmanganon pe raja nami, tong ma hamu raja ni dongan sahuta nami, dohot mangatur angka tempat duduk ni di angka parlumobi, tempat ni duduk, hulahula, bolon, hulahula, dohot paranak tu parboru. Nga marsiantusan hita si raja nami, i do harap ni roha nami tu hamu dongan sahuta nami. Ulaon i raja nami, dos roha nami ulaon sadari. Ima ulaon tangga dohot paulakuna. Anggo harap roha nami, kondisi do hamu raja ni dongan sahuta nami mandongani, tarlumobi maniloi angka ulaon i. Jadi ima na boi jo saotik na boi hupatorang hami, hupajojor hami taringot na naeng siulaonta di tanggal 27 Agustus taon 2022, tepat ma ari Sabtu. Ima hata nami nang tu hamu angka horong ni hulahula nami, raja i Gultom, pangkonon raja i Siregar, bona tulang bona ni ari, suang songon i nang tulang rorobot nami Hutapea dohot Manurung. Songon i ma jo na boi hupatorang hami raja ni dongan sahuta. Jadi mauliate ma di hamu hulahula ni hasuhuton nami. Ima dipatorang hamuna be angka taringot laho siulaonta on. Ima di tanggal 27 bulan 8, toho ma i di ari Sabtu ate. Simpul-simpul hami sian dongan sahuta. Na parjolo ia taringot di ulaonta i, aha do siboanon di ulaonta i. Na paduahon, jam 8.30 marsiboaboa i. Sidung i marsiboaboa i jam 10 tu gareja nama. Jam 10 tu gareja, sidung sian gareja, mambuat tu gondang. Santabi bolon ma di hamu na bona ni hasuhuton nami, memang terjadi be songon ulaonta na masa i. Songon ulaonta songon na sahalian i. Alana sian hami dongan sahuta, santabi bolon, hupangido sangap, manghilala do hami sian dongan sahuta, terlebih-lebih taringot di parkatringan. Didokkon opat do sameja, hape tolu sameja taringot sipanganon gabe dua. Di pudi asing, di jolo di asing. Gabe hami do sian hamu dongan sahuta. Mangido sangap hami tu hamu na bona ni hasuhuton nami. Asa unang marsipasangapon hita. Asa uli dohot denggan ulaonta i. I do pangidoan hami sian hami dongan sahutamuna. Songon i ma sian hami dongan sahuta. Jadi mauliate ma dongan sahuta. Ia perlu tadi romuna. Jadi asa on na tuas raja ni dongan sahuta. Mau malu ya dong. Jadi mauliate ma di dongan sahuta. I do ulina dohot dengganna adong paniroion. Jala angka aha naung taulahon gabe evaluasi, gabe koreksi asa lam denggan, lam denggan, lam uli. Mauliate raja ni dongan sahuta. Pas do roha nami disi. Jala na parjolo huhilalahon hami do perasaanmuna. Ala sahasuhuton do hita. Jadi patoranghon nami ma tu hamuna. Asa unang mulak-mulak sala di ulaonta di ari naung taluhur nangkiningan songon na taon naung tubu nami. Mudah-mudahan berubah, ada perbaikan. Marhite naung taganti parkatring naung somal mangula na ulaon ni si Opi. Olo dibereng hami nga sude manandasa. Jadi jala nunga hucatat hami, huevaluasi hami angka aha na hurang di ulaonta i. Pos ma roha ni raja ni dongan sahuta. Denggan, uli do ulaon on. Tanggung jawabmuna do i raja nami, raja ni dongan sahuta. Taringot tu angka mampersiaphon bahat-bahat tusi, nunga hubaen hami evaluasi. Alai songon na somal, hamu do pareso dohot manuturi angka na hombar. Dung tusi secara khusus raja ni dongan sahuta taringot tu sipatupaonta. Dipangido nasida hulahulanta sian Siriaria. Jala i do patutna pas baenonta do gonting di parjambaran nasida di jambar mangido. Jadi hape Di hita pe di hasuhuton paranak, tong do adong do. Jadi tugas nami ma i mangkatahon, manghobasi, alai tugasmuna ma paresohon, memastikan adong. Asa las roha ni hulahulanta, jala unang nang di hita tong angka na mardongan sahuta na hami pe na marhaha. Boti hami, raja ni amang. Gabe ma jala horas, mauliate ma di hamuna, bona ni hasuhuton nami. Jadi molo sian hami dongan sahuta, na uli dohot denggan pe dipajotorok hamuna jala nunga dipatorang hamuna. Jadi molo sian hami dongan sahuta, manguduti ma hami di angka siulaon i, di roha dohot pingkiran nami. Songon i ma sian hami dongan sahuta. Pasahat hami ma tu hamuna bona ni hasuhuton nami. Mauliate ma. Jadi, hupasahat hami ma tu hulahula nami, asa tong ma tu hulahula nami, raja nami, di angka na huparau hami. Mauliate ma di hamu amangboru nami. Hata panuturion do on sian hami nuaeng ate. Annon pe anggo na manauri do pampuhon. Tarsongon on amangboru. Didok hamu taringot na marsibuhabuhai jam 8. 8.30. 8.30. Anggo disi ra nunga marsiantusan hita amangboru. Ala marsibuhabuhai molo tung di las ma roha pe na naung bagas ni hulahulamu marga Manik do i, ndang pola ra hami dohot hulahulamu laho mangadopi na marsibuhabuhai, nga marsiantusan hita disi. Jadi taringotna muse amangboru, nian anggo nuaeng nunga situasion nga songon na bebas. Alai paingoton nami do hamu asa uli bere nami dohot na laho boru nami. Boha taringot angka ulos herbang dohot angka masker, tetap unang lengah hamu, tetap parade hamu. Nang pe songon i bebas situasi dibaen pamarentanta, ingkon tong do hita manjaga, unang alani holong ni rohanta ribur ni ulaon i, gabe angka hurang sangirisan on maradophon tarlumobi ma tu bere nami dohot na laho boru nami. Songon i ma hata panuturion sian hami hulahulamuna marga Gultom. Sidok boti hami. Mauliate ma di hamu hulahula nami Gultom, di panuturion, di panuturion ya. Ingot hami pe. Annon songon na didok ni raja nami, asa make masker tu anak nami dohot na laho parumaen nami. Alai anggo taringot pasahathon ulos herbang hamu, tong ma kembali songon na normal i ma tabaen raja nami. Tong ma herbang. Na herbang be sude. Na herbang be. Alai pola ni ma pangidoan raja nami, unang pola be talian dope. Oh, langsung diuloshon ma. Iya, langsung diuloshon. Jadi di haroro nami ro do hamu laho ala somal songon saluat do hita mangolopolopi manang intor langsung do di holan dipasahat hami ulos i intor leanonmu angka songon baho ni ulos do angka pisopisona. Oh, mauliate ma di hamuna hulahula nami. Sekaligus mauliate ma mangalusi angka panuturion ni hulahula. Na parjolo raja nami, pangidoan nami, elek-elek nami, hombar tu ulaonta sadari on di na marpangidoan. Nangkiningan ma di hata dongan tubu, nangkiningan adong do, tapatupa do marsibuhabuhai. Na pasti hadir do hamu hulahula nami, rap dohot hami mambuhai ulaonta di na naung patontuhon di Wisma Las Maroha. Alai na ringkot sian i raja nami, marhite on ma pangidoan nami dohot elek-elek nami tu hamuna saluhutna hulahula nami. Asa rap hamu, hami dohot hamu mangudurhon beremuna, anak nami, manjalo pasupasu pardongan saripeon. Asa unang gabe di wisma hami pe ma hamu. Alai ingkon rap mangudurhon do hita di anak na pinupusmuna i, tulang raja nami. Rade ma hami amang. I ma pangidoan nami. Songon i ma nang di hamuna tulang nami Siregar, bona tulang nami, bona ni ari nami. Ingkon udurhononmuna do bere na pinupusmuna on mangudurhon anakhonna tu bagas joro i manjalo pasupasu pardongan saripeon pahompuna. Ate angka tulang. Oh. Na mangihut nangkiningan pangidoan, sungkun-sungkun ni panuturion ni hulahula nami. Memang na tarbaen be songon na uju i be, alai nunga alani kondisi nunga memungkinkan, tong ma ulos herbang raja nami, di hamuna hulahula nami, tulang pe. Alai asa unang mangorui pergerakan, ba ndang pola mangaliat, Alai langsung ma diuloshon, diherbanghon, ulos herbang. Alai raja nami, tong ma jangka tingki. Jangka tingki dohot angka kondisi, sangkap nami, anggo roha nami, ingkon sangap do hamuna. Uli jala denggan adopan nami, sombaon nami, saluhutna horong ni hulahula nami. Alai raja nami, molo tung pe di tingki na mangulosi hamuna, hubahen hami hamuna marhite hamauliateon ni roha nami dohot somba nami tu hamuna raja nami. Ndang mangorui sangapmuna hami raja nami, tulang. Molo tung pe di tingki mangulosi hamu, pos na dia ma na patut palas rohamuna, songon sipatupaon nami palas rohamuna jala dalan nami mangampa hamuna. Pangidoan nami, malas ma roha ni angka raja, angka hulahula nami dohot angka tulang. Sude boti ma hami raja nami. Ba mauliate ma amangboru. Ba marsipaingotan ma hita, molo adong pe angka na hurang lobi, asa uli jala denggan ulaonta i tutu, i ma di tanggal 27. Gabe jala horas ma sian hami hulahula. Pasahat hami partingkian on tu hamu sian hami. Hupasahat hami ma muse. Sisada ari maratulang, tulang, bona tulang, bona ni ari tulang. Na laho manuturi. Gabe ma tulang. Mauliate ma di hamuna amangboru nami. Mauliate ma di hulahula nami. Parjolo boramuna masuk tu Wisma. Alana masa kan, belum apa, udah masuk, masuk, masuk. Jadi, kan adong be hubungan ni hulahulamuna, apa tu, digora hamu. Jadi, na roha nami disi, asa bekerja sama ma hamu dohot dongan sahuta, asa mangatur atau hubungan ni horong ni hulahula. Atau gabe di luaran dohot tulang ala nunga poda di bagasan. Jadi mauliate ma di panuturion di tulang nami.